nosotros estamos en un nuevo video para el canal. Esta vez vamos a jugar Roblox Dragon Blitz Berserk. Ahí yo no sé que vamos a empezar a jugar y se preguntará ¿cómo estás grabando? ¿Cómo estás grabando? Pues no sé, os diré. Esta vez sí, no sé, os digo. Vamos a empezar a jugar este jueguito. Vamos a empezar a jugar Roblox. Ok, tengo dos. Sí, eso es normal, tengo dos, sí, eso es normal. Y bueno, pues vamos a empezar. Aquí está empezando y Roblox. Esperad. Vamos a esperar que cargue, que ya casi carga. Ahí se ve, ahí se vio. Y mira, mire, ay, no. Con esto sí que estoy grabando. ¡Chon, chon, chon! Eso por fin puso efecto de sonido. Bueno, puede que algunos ya lo conozcan. Vamos a poner chat activado. Uy. Así que hay portugueses. Ay, no sé. Bueno, esta es mi primera vez jugando. Y puede que. Y tengo que tener para convertirme en un Super Saiyajin. ¿Cómo me convertí? No entiendo. ¿Cómo me convertí? Voy a intentar una cosa. Voy a intentar presionar B. A ver si es que tú no se da. ¿También? ¡Soy Yoshin! Yo soy uno de dos, no entiendo. Eso tengo. ¿Soy Yoshin 3? ¿Sabes que antiguo era Soy Yoshin 2? Oh my god, chicos. Ah, mira, cuando presionas varias veces ya te queda para andar. Voy así, más rápido. Pero chicos, ¿y cómo pego? Hay unos hay dos pegadores. Y como... Ah, con E. Espérate. Ahí es que Cucu, con E pego y con Q que. Ah, con Q también. Ok, chicos, espérense, voy a... videos. Kilómetros, chicos. Guest. A pelear contra un guest. A pelear contra un guest. Voy a pelear contra un guest. Oh, pero creo que fue suficiente. Yo creo que donde dice ki, creo que es de energía. No entiendo, yo creo. Vamos a pegar ya este. Ah, sí. Soy muy bueno. Ah. Oh my goodness. Soy muy bueno en esto. Soy muy bueno. 23, no entiendo.